So táid taí chuig an ícainteoir an lei agus sinné Darren ó Rodaigh agus is caithearlach agus dúrtha le GaelChultúr agus tá GaelChultúr go mór i meas pobl na tíre faoi láthir tá go leor siúil acu fágaí mé faoi chun é rá is fion trí é Dara chuma agus tá cúpla cólacht curtha ar bun aige chuma so chuirigí fáilte ribh Darren agus táid ag tnú go mór le seo. Agus gur mágaí Meitheal Dara le Cuid agus stáit fiite as cuir thuirtum bheith le fanneo. So is dóigh mai gá cuid le cuid cainte bálam dus chuirsí síana bhar cadí an GaelChultúr agus an sin is dóigh na deisna fustaíochta atá an inar ná na Gaeilge ach go háir taréis ach na deanga ifigúla lasathe a chuir bhaimman sin in gá fithe hain. So Ceirciú. Oh yes, second way. Yeah, just and thief, yeah. And table, no? And Kenshaw, Okay, yeah. Okay. So module le GaelChultúr hain mar sin, so is cólacht ná cláiste príomhádach méid agus bíonna méid beag fithe bliana hain. So gábhílas car a bhí an agus trí himpeiste a buí an muid ar bhealach cos tháinig mé le chéile le bertáil agus fé mar géirí onna Gaeilge a bhanú. I mar an teampall ag an am agus gan de heparin, but dás GaelChultúr in áid, so ní raibh sé go donnit mar sin. So fós ar gánach sort of bhíán, cé go bhfuair mar takeíocht ó uras na Gaeilge. Now, is Institute Trial of Ailmid, so cinnig sé sin ghfuil an stádas céine a GaelChultúr is atá aber old school nudes nó cláis na trídnoide. Agus táid ag freastal ar eileamarí inis nach cairn den down. Na cuairsaí generalta a bhíonn againg tá an hart den trín den ar bhéileamarí a bhlách lia an sin trín eile ó taobh muid bhlách lia an aireann agus trín go hidirnáisiúnta. So sílim le gábhlíon anús tá daoine ó seacatíir éagsúil ar fud an down tréis cuairsaí a dhéanalinn. So marcinn si sin tá réimse le an cuairsaí againg ag freastal ar gacin á bhéileamór agus tá hartar trucha cuasa nó mar sin ferber againg agus mar hampla bhí fiú inarí bhí cúcin nua. Comála sin is muid an dramatá réine ag an stát le sé bliana anús chun ilúnt Gaeilge chur stát servíisi is rinne hartar sécéid stát servíise cuasa lena inarí agus an teacht an scaite thosaigh trícéad Gaeilge stát servíiseach linn agus cúplacé duine eile just ar rang na generalta so thosaigh so just fi an teach na Scatchawan thosaigh cúcéad Gaeilge duine ag fellan Gaeilge linn. Tá cúpla cuasa nua agus tuid sortaigh dul I dro nua le déanaí tá éilemh an nach bhfuil aon ag freastal ar sílim de caintear Gaeilge, so tá cúpla cuasa nua ferber againg de luch léirithe na Gaeilge, so mar hampla imlína chuir mar tús le cuasa béileadis le dúan á Lungáin agus tá gárang an sin agus tá listí feitheamh don dárang so bhí sé díaltamach agus tá cuasa béileadis nua a scríomh ag Gaeltáin Leanáin agus etna de Galacóir agus tá de capig mai an éile bhar sin freisin chuir mar tús le diploma garmúil an uí le fiombar a brulacáin go thomlan trí Gaeilge faoi cuasaí in watharnachta agus fiomtar bheo an tanamatáir sin. So táid géirí dul níos mó I dro cuasaí trí Gaeilge ní dúireach félim na Gaeilge a bháin. Dyn méid roiint rudí eile ar nós tá síomhríomh éilime againg rangna.com agus den níos mó na 50,000 duine taréis cuasaí dhéanamh linn an sin tá siopa ar lína going siopa.ie agus an sin tugann takeíocht de club na leir tríd clubleir.com so tásúlagam gohfuil Gaeilge nuada ag pontúsáid as an á sin so áit mín glúise fáil agus níos mó takeíocht ar freisin. Okay, it's just working. Just communion just kinál chorus a vín againg agus an chuig a múntóireachta. So mar hampla nuirí hí 8 múntóir part-time agsúla fusta againg agus cunca mai caiid an ord nach rang bí nótaí cuimseach ag gach múntóir, so ní legamid ar bhealach de bhúntóirí. A nótaí héana scríomh tugtar na nótaí dóibh agus cinnilte sin go féidirlinn an caiid an sin a cuineál ord. Like mar hampla nuirí hí níos mó na 2,000 féileamór againg agus tá sé Jackar caidir mar sin a chuineál ort muna bhfuil choras ceart agus sinna fá gur legamid glór béime ar sin. Freisin credimid san éilm cumisc mar sin ein cuasa a bhíns againg bín cuasa riomhéile mar cuide chun an éilm sa seo mar ranga a freisiú an sin
Arlena. So I just credit me more just gur mai asholas on a goni so being Keshnari to hear ashola going to gach fel more of insagwing because agus in chin situation is failing and kaida on a quin all Lord freshen. Credit with it come out gur mai on fel more lornach sineolum agus Gavelin dini nismo mo to pleasure I guess suck is stro so marshin den with direct coming spree irangana agus munchid on ron fartak. So bug me right listen just on Schlein and Darren is fi GaelChultúr agus bug me right fi in addition fustiechta ag Markin Juvenchin to fos substantial trace vown o govil sinide giri govil fihedo ochre govil felmar agwing in govil sinide agus Cuid vila anuri Shillinger well New someone will drum an electrician shina echo but children will nismo space 18 gur to gwelgus lot on your end August freshen mark will dini sostenish nismo elm erlina neil the stream to Cana and o have gagodit the an akala on it XYZ so is fader marhample to diploma ear came a sanastricoin August fi couplet in an frostler and gorsachin on the hillline August coupler ni ration on chat margrel on arga rogarov Neil an leis gael sin acu nish mar is féidir na cuasaí sin í for Zoom na WebEx no lehéadí sin. Cumala sin is cosúil leanan daoine ará ag fellm linn so thart an nóga trí fangéid de elamóid den siad níos mó na cuasa bháin linn agus freisin bhíon thart ar nóga cúig fangéid daoine sásta nó ansásta linn. So Rainos, rocky mé rá go dtína deisna fustaíochta agus sílim goil si seo spéisiúil agus fi sé checker so vi me gearing chuck there so modula achna junka ifigula o fihe trucker roi by on start course fihe fangé de kaintori gwelga ostu mar Cuid ainc mortis so to me kappa and shinka my ga fanel so by panel berla agus panel gwelga so vi me gearing oilmak Cévéid fusti nua a fin sanarno fibli gach bhlín, so cílinn sin cénsáis deiste tá an agus cévéid cantar Gaeilge. So Meitheal sin for my macker fi hartar 7,000 gachéid fusti nua in fife hain. So mas agréis sé sinna gast in fihe trucha vec an stochóras ag fustu hartar 1,500 cantar Gaeilge. Ac rud amháin fi acnajanga ifigula nach diggin díine ná Gwyl si sio trustner yn stochóras ar fad. So gach altra, ductúr, inaltór. Gach ile dinne, trustner yn stochóras bair fihe fangéid in a dini sin a bheith caidan oirithe Gaeilge acu. Nis baid si de gréinú an caidan sin ag bra an chóras orpach, but generolas ag I teinseo ahain go siadó, so ahain adó bí ahain bíadó. So si de cappa go mai sé ag levéil bíadó ach níl cinna dainte acu by again blina. Ach is dóigh gur sin an sort nascid ar beidir na cuasaí chur an widir fáil nó má núd nó Kildare na Gaeilge etc. Gwyl deisna fustaíochta an mu a Gaeilge bhá agat agus gur rud sort concréide sin. Freisin an rud atá feici agam le roiint blianta nús leis na hagras Gaeilge freisin Cuid blino hin bhí cathair láimtre ag chunar na Gaeilge tá trucha inis ag Darren na blina by Cuid in a fusta ag Clór na Noel so sin deis an eile. Freisin tá ifigá Gaeilge na sé beag na chuirla chundé sa tír ní raibh sé sin a gceist 10 bliana hen tá go leor deis an faoi Flanálteanga agus an sin ar nói le hasráirí agus na múntóirí tá deis na fustaíochta an sin. So ní hacha mi sé like seo an bhlín is sear a riomh daring ó thaobh deisna fustaíochta well de cainteoirí Gaeilge. So an nuas ar na deisna fustaíochta díreach tá cin indíreacha an just le hachnachtanga ifigúla tá caiicead an orthe den ógréit a bheith déanta trí Gaeilge. So tá rointhá á sinartí a bheith deagháil GaelChultúr chun cuasaí Gaeilge thuirteoibh agus tuigeann siad bhfuil go leor deisna an agus bhfuil airgad an mar caithí aon airgad a caithe an stáit inis ar ógréit caithí 50 fangéid a bheith caite ar an Gaeilge nó 5 fangéid I gcásanna eile. So sílamid go mbeidh go leor deisna an sin ó thaobh cuasaí margéachta agus fógréachta. Agus mar dhealar sin ar fad sílamid go mbeidh an talamh fás san arnal phríomhóideach. Ach is dóigh gur sort
óbh agus sicin atá gceist le service Gaeilge a chlóraigh an stát mar caiintear Gaeilge muna bhfuil muite sásta na service sin a lurg in sin seans go mbeidh pobl las muite phobal na Gaeilge rá bhfuil céim fá bhfuil mar cáin seo agad ar an Gaeilge mar bhfuil daoine ag éileh na service sin. So sílan bhfuil dúilgus ar ar fád cé gur orintú go mín sé pindver mar nach bhfuil an duine bhfuil Gaeilge acu is dé nó brún tú a dogs fan tú duine ag an le bearla tornaid sé siom gomininic. Actually, for my question, Commissioner Tonga, August Nidon, Gurmisha, and Dennis Mow, Karen Garan, is stuck low, but Darren with my Orgalor. But Shalem, like Todd Dulgus, or like Fustine, GaelChultúr, Anna Cuidina, August Tisagum, and Meitheal, if Insi play Lishna Commissioner Income, or Humplet, Le Gaeilge, so like an area either Dini Lon, I'm sure part time should be better Cade on, August, Daring, Asan Cade, Fihif on Gate, if you play. Listen Commissioner Income comparison to us Gaeilge, and it's playing with a like GaelChultúr leis an stát in Gaeilge wine. So is doing printed on my then and up a my mother fad then era to vague play leis an stát through Gaeilge. It's doing like new vigor just Jerry struck and sure just deshna fusty to wine. It's doing like agus is dóigh gur tuirmí pásan de iad seo just na buntáid tí breise a thug an Gaeilge domsa nó a hílam a thugan de gcuineatá ag feileann na Gaeilge ná. Like tá pobl mór na Gaeilge an agus ní higann daoine is dóigh tuimhmuite den dain Gaeilge ghuiiltí an agus bhfuil go leor deisna bhuaile le daoine spéisiúla agus cuairte nua a dhéanamh. Cumála sin sílam go tugann sé Gwil Meitheal, agus sail daoine ní severe do war, agus tugann sé nasc freisin lenar winter agus is tócha muoinú sa sail. Bhí daoine caint le daoine stoi an maithas a rinne Paul Mescal don Gaeilge agus daoine rá gin Paul Mescal níos mó na aine le play blin anús like shafot doire ach is dói an rud atá mé cappa le sin á bhfuil ahantas an agus braham mi gcónaí go bhfuil mar bhfuil mion fóst ar cholínachas aghaing sa tír agus braham gdígur aber gneaci aber the Clancy Brothers Gomerica ní dálan grau an bheas aghaing ar ceol tradiisiúnt an héireann ach an sin nuair a aimid ahananta idir náisiúnta sin bhín massaghaing ar sin. Cumála sin Riverlands bhí sort cinál den gra daoine kind of nóireach fin rinca Gaelach ach an sin nuair bhí ahananta idir náisiúnta bhí mar fád bráda las. So orintha seans go geróí lehéadí Paul Mescal nó sort daoine mar sin chun ahantas níos fearr thuirt an Gaeilge agus an sin tuigi daoine níos fearr an luach atá acu. Brenna sin é má cuidsa gur mágaí. Gur míl maithaga.